Masih di apa nih? Di depan. Pulau Weh bilang. Depan tulisan Pulau Weh. Abang pakai baju warna apa? Ayo. Di depan aja. Eh. Yang mulai taruhan, sepeda motor. Adek. Welcome to Sabang. Jawabnya welcome juga. Oh gitu jawab. Pak. Thank you. Thank you very much. Very much. Much Fatahi. Ya.